Ӧткін Ир Табаннар сценаа сыххандох, залда хатхы кӱлкі чайыла тӱскен. Тың тастындағы кӧрімнері, тың тудынчатханнары ба, че артистернің омалары кӧрігҷілерге уғаа таныс полған. Мискілі кӧнекті кӧр салғандох пілдістіг пол парған. Каскар Чаптыков наң Виктор Сагалаков аалдағы чуртастың кизегін ойнапчаттырлар. Сала хазах тіллері хулахха тепче, че ол ойынның читпес сари нимес, андағ пӧгін полған. Амғы туста тілібісті иди ардатчабыс нооза. Пу ікі матырға хайдағ ла кізілер учурабинча, че полған на тоғазығда кізінің аймах оңдайы кӧзіділче. Че иділче ол ипти, хормач оңдайнаң. Пастарын сығара кӧңнім піди кӧдірілче. Хатхы кӱлче сандаң. Мағат ойнапчалар, олар, чазылар. Хынып кӧрчебіс оларны. Чахсы кӧрінчелер хайдағ. Чӱрегі надо, это ибде ле одырчабыс, одырчабыс. Но мында килді, хынығ, мағат. Город устапча, пірдее чӧрбеспін тіг мағаа, ам сағысха кізі надо, чӱрегі надо полған. Пу кӱлкістіг ойынны 16 частығдаң сығара кӧрерге чарир. Че пу кӱн От пилтірі аалдағы клубсар іҷе-пабалар иркеҷектерінең хада килгеннер. Олғаннарға театрны кӧргені ле уғаа хайхастығ пілдірген. Кічіг дее ползалар, сценада полчатхан киректерні прай оңарғаннар олар. Самый хынығ полған, ниме, хайди девочка алған дее. Чанды, хайди піди сухтиды, ниме, аны же, аны хынығ полған дее. «Читіген» иң удаа чорыхха сыхчатхан театрларның пірсі. Аны республиканың тастығ паза кічіг аалларында даа чахсы таныпчалар. Технический саринаң пасха полча, сцена кічіг. А піди настрой, ой ниме аалларда. Чон чағын одырча, олар мын харахнаң кӧрчезің, хатхырчазың оларға даа. Олар анда араласчалар, пірее чоохтазыбысчалар, пірее сӧстер тастап пирчелер. Мындағы кізілер олаңайлар, піс идӧк сіренчебіс олаңай поларға, идӧк хатхырзып аларға, чоохтазып аларға. От пилтірі аалның чуртағҷылары артистерні уғаа чылығ удурлааннар, постары даа чахсы тынанып алғаннар. Мынаң мындар Хакас театры чайаачы чорығын узарадар, пасха даа ойыннарнаң чонны ӧріндірер.